It is way too early for this. Oh boy. You'll have to forgive me for not having the light directly in front of my face on, but it's 3:45 in the morning. I don't want to get blasted by light. Alright. Carl, good morning. Ellie, good morning. Rish. I've never been called JoJo. If that was directed to me, I've never been called JoJo before. Spark's here, Alcatraz is here. Morning from Brazil. Good morning. Get them likes up? Yeah, let's get them likes up. Only at 23 right now. We can do better than that. How am I feeling? I'm feeling like it's 3:45 in the morning on a work day. Sounds like normal hours. It sounds like awful. Good morning from Germany. Good morning from Greece. Oh man. What time is it over there? It's probably okay. UTC is 9 hours, right? So it's like 10 hours? Or is it the same? So it's like almost 1 or 2 over there. Okay, it's almost 2. All right, that was close. Thanks for your hard work. You're very welcome. Tis 3:45. Dear Lord. 3:45 like PM, literally 12 hours. Good morning from San Antonio. Let's see, that's a little bit closer to home. I've got family in San Antonio. Not a lot of family now. They all kind of moved away. Used to have family in San Antonio. I got family in Texas. All around. "5:45 a.m. from Texas. Thailand, India. Ooh, we're getting even further. Further into the future. Good afternoon from Czech. Oh. Okay. It's not one I see very often. New Veldora and Milam. I mean, that's guaranteed. If their VAs are here, they're going to be new something. Um, Western Australia. That is even further into the future. What time is it in Western Australia? Like 11:46 p.m. It's 12:45 for you in the afternoon. Damn. Joker sacrifices precious sleep for the greater good. Ah, ah. Yes, yes, indeed. Arndel's here. Bro, you dedicated going up that early every time? Morning from Germany. Thanks for your vids. You're welcome. Ugh. It's 6:45 p.m. in Western Australia. It's not even 6:45 a.m. here. What the fuck? Well, I would do that Squidward future thing, but I can't. It's too early. Good morning from Earth. There you go. Everyone's on Earth. Eldora, do bros rise up?
I need me a new Milim. It's been like 3 months since we got a Milim. That's way too long. Do you still recommend a summon on the Jean and Blanc banner? Not really. Not really. Blanc is only good on her team. Like, she is really only good on her team. And Jean, I would say, also, she has a bit more viability outside. Like, if you don't have a fairly generic blue stacking support, she's okay. But her buff isn't as strong as you want it to be, and her extra, skill reset and 300 points, it's really only necessary on Violet's team. Because otherwise you're generally going to have enough points to nuke and you don't need a reset. So, like, her skill is kind of gimmicky. 4:17 p.m. here in India. 4:17. Huh. Sorry, it's so since I rearranged the room, right? I used to look that way at the wall, and now I look this way, which is where the map is that I'm looking at with all the pins on it. So I'm just looking at the countries that people are calling out. Although I can't see Australia because the computer screen's in my way. Joker should just hit record and go back to bed. Sleep stream, yeah, let's go. What are the new units? Lol, just kidding. Yes, yes, yes. So if you're in the Discord, the new units have been leaked from the update. Not going to spoil anybody. But if you do want to know and you have access to that, then by all means have at it. They are in there. New to this game, first time catching a stream, welcome. Since this stream is also attached to the Mori Slime Season 3, it's going to be like 70% about Season 3 and 30% about the game, most likely, because that's what the last one was like. Because this is number 2 of this series. Been waiting for the stream since I'm dead bored at work. Hello from France. Hello. Found the Primal Demon team fun. It's a fun team. Yeah, if you have everything, it is entertaining. But I found it to not run as efficiently as Visions of Coleus. I found it not run efficiently as Light 3.0. It or Warrior's Mind to be that, you really, really miss that special converter, right? Where, oh, I only have a hand of 1 blue and 1 green. Okay, well, time to use 200 skill points to change both of those. That wasn't very awesome. It's like, you really miss having Guy, you really miss having Violet. It's like, yeah, Diablo's full green change and Misery's triple orange change on that team only is like, it sounds cool, it looks cool, until you actually get to like the point where you're trying to get that good run, and it's just awful. And then her single alt swap on a stacking team is just not it, because like by turn 7 it's like, okay, well, I need both the orb changes, that's 200 points, and I need 3 alt swaps, which is 280 points, and I've only got 300 to work with. So ugh. Is Hinata still better than Jean? Hinata. Which Hinata? Do you think we're gonna get a new Velzard? I mean, maybe, if we go with the dragon theme.
Also, Zen, what's the best charm for the new Violet? It's gonna be either the 2-star protection gauge on blues or the 3-star skill point charm on blues. Those are what I would generally recommend. If you want to sweat, it would be a space attack charm. Don't really recommend that, apart from people who are really trying in Jubilee, which is already over. So, skill point or protection gauge on blues is what I would recommend most people do, because it's fairly easy to get. Ready to spend money. You know, in like 15 hours, sure. How you doing? Based on the Discord leaks, I am either gonna love it or extremely hate it. John Boswell, Morning Joker, how you doing? I'm doing okay. Yeah, we're waking up. We're waking up. Do you make the equipment for the free-to-play character every meta, or do you use regular? I make the equipment. I make sure to have it. You know, special gear, personalized gear. The collector in me wants all of it, so I do make it. I don't 6-star fully awaken it most of the time, but I definitely take it up to 4-star super awakened or just awakened. But yeah, I do. I do make all the gear. Warriors Mind Team is good with Diablo and Jean. Uh, yeah, you could do that until their beat down battle comes around. You realize you don't want to pierce. That's the issue. And then Jean, weakness strike at that point wasn't a thing. The element resistance down is cool. Yeah, so they would introduce. Well, no, it didn't. No, it was full crit. So yeah, she can be useful on that team. Oh, here we go. All right. So you'll have to let me know how the stream sound is and if it's high enough. Also, if they start playing anime stuff, I gotta mute it because otherwise I'll get copyright hit. So there might be portions of the stream that is at least silent on the streams end. How do you get so much stamina to do 99 runs on the drops events? Because I've got like 2,600 stamina potions. Because I just hoard them. Should I prefer Purple Grin Violet over Masked Hero? Uh, Purple, I think that's Warrior's Mind Violet. Over the Masked Hero, like the original Masked Hero, or the light Masked, the Space Hero, or the light Hero. The Masked Hero, I think, is better for new players than Violet. The light Masked Hero is just not a super great unit at this point. She is exactly a year old now, and she was on a burst team, and she was the very first character to have an alt swap, so that made her cool, and that's about it. Hi from Europe, 1 o'clock midday. I wish. My brain has taken to effort to get Winged Roth and Belzard in my new alt account. Really hope to keep the Dragon Kai tag. Well, good luck. Let's just hope it doesn't wait till the last 5 minutes. It probably will. Since it's attached to the season 3, it's the Mori something something part 2, number 2. It's probably going to be like a 70-30 split between the anime and the game. MHX Alter hoping for a new Lumi? When did we get it? When was our last Lumi? When was our last Lumi? Where's the team builder? Mio, hello.
Well, I mean, was it Visions of Coleus? Was that our last just Lumi overall? I think so. Yeah, it was. And then it was Summer Lumi. Oh, poor girl. Damn, I just use them as I get them. Maybe I should hoard too. Well, flip. Okay, let's be realistic about it. I've been hoarding for 2.5 years now. I didn't start the game with 2,500 stamina potions. I'm actually doing a process right now for like 500 stamina, but I didn't use any potions for that. It was all free. Well, free from like missions and the hot spring and all that. Speaking of mastery, I still need her weapon. The last stage is just impossible. Not if you have the primal demon team. You should be able to clear that stage pretty easily, as long as you stack a little bit. Who on EU wants to start a guild? Not me. Dragon Gamer, hello. Why are they never on time? Well, we still have technically less than a minute. So it is 3:59. It starts at 4. We don't have Laplace Footman tier. No, we don't. I would expect them to be like 4 stars or free to play units. Volume's a bit low on Twitch. No, that's unfortunate. Rob, hey Joker, I'm at work now, but fortunately it's my break time, so I'll enjoy the live stream with you. How are you? Just a normal sleepy motherfucker. That's what I am. Did you know you can always get 140 stamina from Hot Spring? I do. It takes a whole bunch of resetting for that. I don't really feel like doing it. I take what I get. If it's fuse, all right, it's fuse. If it's not Millum, it's not Millum. I'm in the unique spot where stamina is not something I need to farm for, so I'm not worried. But yes, if you do this, if you enter the hot springs and then you close the game, it'll send you back out without using it. I think that's the process, and then you can just do that over and over and over again until you get the Millum animation. At least I think that's how it works, because I don't remember because I don't do it. All right, well, now they're late. Now they're late. I got the union recruitment chat set up. People just need to select server role in game roles. Okay, thank you. I don't know what to call you anymore. Do I still call you Star? Do I call you Vantanova? What do I do? Yo, Joker, do you also get the glitch where the download gets stuck at 95? I do. And then I wait about 20 seconds and then it continues. I wouldn't call it a glitch. I would just say it's working. That's how it works. All right, cool. I still remember what it does then. Price change for monthly potion pack. Okay. What is the price change? When does it change? 6-1. Okay. A little far out there. Okay. Yeah. All right, let's see what my, I think, yeah, my 50 parallel process got me. Hey, 31 big rocks isn't bad. 8,200 of the small rocks. That's pretty good. That's pretty good. Oh, okay, so how am I looking on rocks overall now? What next is the process?
So I got 49,000 reds, 37,000 blues, 38,000 greens, 46,000 yellows, 29,000 protector blues. I guess I could do those. I guess I could do those tonight. Well, no, actually, I'm probably done farming Kaijin event because I'm gonna send it all into the new story event stuff. All right, so we're 3 minutes over now. Yeah, here's the reason I have 999 stamina, because I have 2,584 stamina pots. Whatever you're more comfortable with. I don't plan to change my username in the future. This one is permanent. Oh, okay. I'm still gonna call you Star. I've known you for 2.5 years as Star. It's not something I'm gonna change very easily. Yo, Joker, watching your stream while I edit a video. Ooh, alright. Just woke up and Joker's live. Let's go. Just hit 80k population, only 120 more to match you. Man, I just got to 200. Because I've never really focused population stuff. Oh, they reduced the construction times this patch? 11 hours to get symbol protection to 38? Did they now? Oh, right, they did. They did change the construction times. Yeah, the portraits, that happened, yeah, yeah. That was part of yesterday's video. Oh, no, it's still 2 days and 20 hours for level 78. The broadcast will happen in 10 minutes. I just got a message. Really? Is that on Twitter or something?テンスラ公式生放送アニメ&ゲームジュラがもりもり情報局 Oh, no, there it is. 皆さん大変お待たせいたしました。 Whoever told you that was a lie. 2.5周年を迎えた魔王竜、それから今月からスタートしました。 Alright, is the sound for the stream good, guys? 情報局、テンスラテレビアニメ第3期を、皆様の一緒に楽しむべく、アニメアプリの情報たっぷりと配信しております。そして本日ですね、番組の中盤では何やら重大発表もあるらしいので、皆様ぜひ最後までご覧ください。Continue to wait because my guild is full. よろしくお願いいたします。では本日のゲストをご紹介しましょう。まずはこの方、前野さんです。はい、皆さんこんばんは。ベルドラの声担当しています前野智明です。よろしくお願いします。What are the characters coming? よろしくお願いします。 The stream just started. 前野さん初ですか？初でございます。I have no はい、ありがとうございます。 We do have an idea, but I'm not going to お spoil 願い it. します。では続きま Who's this して new guy? Oh, that's the producer 皆 for さん this お待たせ thing. したのだ。ミルミ役の平香里奈です。よろしくお願いします。 Oh, wow, she ありが talks とうご fast. ざいます。きっと今の一言でみんな許してくれたはず。ありがとうございます。はい、そしてテレビアニメ転生したらスライムだった件のプロデューサー I 成 don't, 田 I don't さ think ん you で can す。 say that on stream. はい、テレビアニメテンスラのプロデューサーやっております。バンダイナムコフィルムワークス成田と申 Alright, します。 this is the producer for the い anime. つも結構この番組スギピーがはいおなじみでしたけど、はい、はい、今回成田さんが。そうなんで So す。 he's gonna ス talk ギ a ピーが lot. 進化してちょっとチーフプロデューサーっていうような役割になってまして、でそこではい第3期からプロデューサーという形で携わらせていただいておりますので、どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。頼もしい。そしてマオリューのプロデュ Been ーサー西さ preoccupied んで with す。 work. Hope you have a good バンダイナ stream. ムコエンターテインメン Thank トの you. 大西です。よろ Hope, しくお願いし hope ま work's す。 been よ going ろ good しくお for 願い you. します。ということで DS 皆さんと共 Silent に最新情報、それから重大発表、それからゲスト声優の皆さんとの特別企画お届けしてまいります。最後まで皆さん楽しんでください。お願いしま I'm gonna す。 translate. I'll have Google では Lens まず open 配 so 信を we ご can 覧の皆 translate what's 様へキャン coming. ペーンのお知らせです。こちら。視聴者参加型ハッシュタグキャンペーンを実施いたします。ハッシュタグテンスラ3期生放送をつけて X に感想を投稿いただいた方の中から抽選で1名様 There'll に be a Twitter 本日のゲス campaign. ト前野さん、 One それから person will 平 be 香さ selected ん to の win 寄 a せ書きサイン free 入りスペシャル autographed プレゼ colored ントいた paper します。 from the two 締め切りが VAs. ですね、5 Only 月 for 2 Japan. 日木曜日の23時 Only 59分までです for ので、 Japan 皆さんたくさ because んの they 感 gotta mail 想 it to よ you ろしくお and 願 you いし gotta have ま a す。 Japanese ということ address. で、はい。 So unless you もらえるのが know こちらです。 somebody in お願い Japan, いた then し they ま can した。 send it to you.
of this わー cardboard ありがと thing. うございます。はい Sorry. 皆さんぜひたくさんの感想よろしくお願いしまお願い Which します server am I on? ではま I ずは am 前半 on のアニメ NA. パートから参りましょう。 Alright, so yeah, we're gonna start with season 3. 先日第51話が放送と If な they りま play した。 anything, もちろん皆さん見ていただい then I gotta てい mute る it. と思いますが、その And we'll just 51 have to 話 sit here の in 振り返りをちょっ silence. とみんなでしていきたいと思います。成田さんからあらすじお願いします。はい It's 7 支 a.m. 配 You 領 stayed up 域 all が night. ジ You ュラ should の just 森 went to 全 bed. 域に広がった I こ went to とで bed and I slept リム for ル like の 4 もとに hours, さまざまな which 種 doesn't 族 seem から like a 挨 lot, 拶が but 来ることが it's 予想された pretty average. リムルは外交と新規住民獲得のため開国祭の開催を思いつく I don't read the story as Ah, ISIS yeah. another form of dragon type. ということでリア Not タイして anymore. ますとか見ました。 Not あり anymore. がとうございます。ありがとうございありますがとうございます。ミリムもいますね今上にいましたね、ねうんはいはい。本当平和の日々っていうタイトル通りの、ははいい、ちょっとテンスラらしいお話でしたが、ガビルがいっぱい喋ってたの嬉しかった。いや本当ですなんか出てくるだけで嬉しくそうななっちゃうんですよね。こう久々にテンペストのね、はい仲間たちがこう元気な姿を And I 見せて can't くれ really て、 much to あ、 say こ here. れぞ So テンスラなんだなっていう空気がね I'm、just gonna お見せできたんじゃないか Drink my なとでもなんかみんな Which apparently 成長してるんだ California's なっていう trying to のもなんか感じられて、そうですよね寂しいような嬉しいようなみたいな立派になってましたね。あとゲルドのちょっと中 What's 間 my 管 favorite 理職の Bleach 悩み character? っぷりが I don't 大 watch 西さんいか Bleach. が I でし don't た？ know. あ、そうですね。なんか会社でのことかちょっと思いなんか出しあーてちょっとなんかわかると思いながらでももうサト Sorry. ルが出てきたんで海藻のシーンとかに I haven't really watched 出てきて that くれた much と思いなが big ら time ちょっと shonen. 嬉しかったです。はい。 shows. 今日飲みに行かなきゃですね。そうですね。 I watched Bleach originally というこ when it と was で airing, in like 今回はですね the 90s, 今週放送の第52話のあらすじも 2000s ご紹介したいなと思います。 and then 成 I 田さん stopped. お願いします。はい、それではスライドお願いし And I ま never す。 got 明 back 日 into 放 it. 送第52話。 Who 開 is 国 that? 祭を前に魔物による The 人 dude 的 with 被害が the 懸念される。 suit jacket そんな on? 中、ベ He ス is ター the と怪人の producer 発明で for 街道 Slime, の the 安全確保 anime. に希望が見える。一方リムルはゲルドに新しい任務を与えるというような内容になっております。はい任務ね、気になりますうんが、はい。そしてお二人も今後の展開、はい楽しみですよね。楽しみですねそうですねそれこそもうひなたとかね The Doors ひなた BA はい。そうでちょっと looks 見 a て lot ましたけどねはいけど今後いろい older ろ but also もう younger バッチリと than I imagined. 因縁の向かっていきますね。今後すごい鍵になりそうなキャラクターです Don't ね know if this is そうです new, but ね。 if you もう use a certain 間違いなく。 color orb, a little はい sparkle 皆さんも goes to ぜ show ひ the 毎 increase. 週リアタイ一緒にしていきましょ So う。 blue よ orb ろ will しく show お願 a いします sparkle。on the protection そして gauge. 今夜はですね、ベルド大学の前野さん、ミ I- ニ役の actually, I 日 didn't 高さん really に do お越しいただいておりますの much yesterday in the で game.、こんな企画 There を wasn't 用意 much し for ま me し to た。 do. 題しまして、ベルドダミリムのここが好き。おなんだはい。 Okay, we're gonna have some. お二人がですね、はい3期に限らず、はいそれぞれのキャラクターの好きなシーンをちょはいっと発表していただきたいなとはい思います。はいはい、では Oh, drawing. まずですね、はい前野さんから前野さん的 Yay, ベルドラの好きなシーンを Everybody's 発表してい favorite ただきましょう。全部好きですけどあえてあげるとしたらここではいすででん技おおすごいざっくりとしたああ技 Go into. なんですかねお。技技ですかね。はすごいざっくりしてません見ましたかベルドラの必殺技あ Something. い。あ、りましたか結構前に。 I wish to see the 爆発シーンが結構ベルドラは限られてますからそうですね。いつ With もソ the ファで寝 assets て it る would じゃない bring で in. すか。ねね Probably. そんな彼が技を繰り出したシーン We just don't know the kits. Ah, We don't knowなんかコメント欄 what で kind of ね team 足の it 言い is. 方は足の言い方聞きますよあ。じゃあざわざわして始めてるそんな技のシーン見ていきましょうか。どうぞ。出たあで好きそう来た出た Oh, okay, we gotta mute that. Are they going to VA it over? Well, here's your Kamehameha, guys. Oh, there you go. Oh, okay. I see the sparkle. I see what it's doing. And secret skill, secret skill. Okay, I see it. I like the Japanese Ryan Reynolds. Is this like their favorite scenes for the VAs to record?
Never mind. I named the only move he didn't use. Which scene is this with her drooling? Something about food, probably. Oh, the honey. Okay. Sorry. I know it's muted. Can't hear it because they got the anime sound going on. I can't really play that. They don't like it. They might not even like it that I'm just playing them in general. I don't know what she wrote. I didn't translate it. How is everyone enjoying season 3 so far? 3 episodes in. I like it. It's pretty slow, as slime can be. Oh no, Roxas, you're fine. The VAs were putting up some kanji, which I think is describing their favorite scenes. It's already over, so don't worry about it. Alright, so now we're gonna do some dubbing, so I guess we can turn this back という on. ことでテレビアニメ「天スラ」のワンシーンをですねお二人に生アフレコで再現していただくというとても贅沢なコーナーとなっております。 Oh, you haven't even watched the episodes yet? この Oh 番組 man. こういう感じなんです。すごいですね。カロリー高いんです。ね、いろいろとハードルも高いです。 Slow but そうなんで expected. す。すいません。皆さんに喜んでいただけるコンテンツがねたくさんありますからね。ありがとうございます。 Slime という isn't ことで、 always 成田さん fights, どん by な the シーン way. ご用意い You, ただいた you んでしょう don't か。はい、 say. 今回は第3期の中からベ You ルダーフィルム don't の say. 魅力が詰まったシーンを一つずつ選ばせてもらいました。ちょっと難易度高いシーンなんですけど、本当にごめんな As a さい。 light novel reader, you're pretty 高いです pleased. よ選んでて難易度高い。わかるすいません。高いですよねすいません。はい。ということで、こちら本当の台本ですかね。本物です本物の台本、ははいい、お持ちいただきま As し a light て novel, I enjoy 実 the 際 slow にこ stuff ち like ら the の opening. スタジオ Glad, で読んでいた to だ be き honest, ま I す。 didn't skip that stuff. では日 It's 高さん definitely から one 参 of り my ます favorite が、はい、準 Gabbard 備よろ scenes しいで so しょう far. か。頑張ります。はい、頑張ってくだ Fair さ enough. い。はい、では日高さんによる生アフレコです。どうぞ。 I alright, to prep it. Oh god, じゃないしまだまだこれからだよ we're gonna mute that. We gotta mute it. What's been discussed in the stream so far? Nothing. They're talking about season 3 stuff right now. Alright. You usually wait for a whole season to release? Oh god. I can't do that. Not for shows that I really, really like. I can't wait. I'll do that for shows I don't care about. Like all the seasonal Isekai trash. I'll do it for that. Alright. Oh, Jaded's here. Good morning. My god, the time for constructions for me changed from 19 to 7. Magic device to go from 2 days to for 13 hours. Oh. That sounds nice. Man, they really cut down on the magic device times. I spent the better part of last month building those up, but now they cut their times from 2 days to 13 hours. Well, I'm catching the tail end of that, apparently, then. Because I've got 2 of them are building that are gonna take like another day and a half or something. Alright, I'm sorry it's muted, but they're showing the anime and doing all that, so nothing I can do.
Let's see, when you get to the level 70, high 70s for the magic devices, it's still going to take 2 hours or 2 days. The dev diary, the English dev diary started. Yeah, that's not going to have any of the anime stuff, but it'll get through the information. Do you guys want me to put the English dev diary on? That way you can see the new units and all that without all this fluff for the anime? Unless they're moving on now. Which would be pretty cool if they did. Sure, I like the dev diaries. All right. Sure, why not? Let me try and pull it up. Dev diary. There we are. Oh, okay, so we're gonna mute this. We're gonna bring this over. Here's the English dev diary. And Velzard seems to be wearing some sort And here's of the tiger theme. outfit. Very, very cute. And We've then got in the Veldora, front, we have Milim, Guy, with and Veldora. Velzard with a tiger These mighty tail. dragons looking I'm sure that's fine. gonna. I love the outfit that Milim is wearing with the I'm sure that's gonna gold throw a and lot of red and people in orange, for and she has some sort of right into like some heat. dragon on her fist that looks really, really cool. And Veldora has a very cool blue outfit. The English dev diary dragon doesn't still. usually And have Guy all the also information that the seems to JP be one does, so similar we to will Milim switch in the back to the color JP one schemes and some, scrub through whatever we miss while we're yeah, watching almost this. like wings or something. I wonder what But that is about. here's Veldora, Anyways, Milim, without further and ado, shall Guy we go and check what these characters Velzard. are all about? Milim Oh, Nava, all right, the Milim. charged mythical dragon, is a 5-star battle type wind. character, and she's a wind type character, part Increases of the forces, own ult exalted damage by champions, 100 Octogram, and weakness Dragon strike by Happy. 100. Her See, first this is skill why increases own souls of combo damage and this Milim is increases why own weakness Blanc is strike. bad. Her second skill can Right. activate her own secret skill, which is her ultimate, Because, using you know, Blanc 0 not from the gauge on for the this turn. Violet team, where And she it can't use her increases all skills, souls of 10 secret times or skill something like gauge that. increase. And then you have this This Milim who skill is does it for available when 15 the secret points, and she skill does gauge is at 100% least alt damage 100% just to by full, herself. and has a single use per battle, so, So use it wisely. that's why Blanc is not that Her great. secret skill 'Cause, unleashes yeah, a her single skills cost target 0, wind magic whatever, attack but for normal Milim's doing damage. 100% And if you have weakness 2 strike full and secret 100% skill alt gauges, damage for you do an 15 points. increased EX souls of combo. Second skill Let's can take a look activate at her secret own. skill video. Oh, here, okay,自never mind.慢の装備を見せてやるそりゃあワクワク She's して single きた target. だろ Like that. ドラゴンガイザ Oh, she's Mega Man. ーよし最高に決まったのだ He's Mega Man. Guy Crimson, the mythical Vermilion Wings, is a battle type character. He's a space type Space. character, part of the forces, exalted champions, My man, you're in the wrong Octogram, meta. and primal demon. You were supposed to be His last first month. skill increases space and wind attribute secret skill He's gauges AoE. and decreases all Space target magic. synergy resistance until the end of battle. Okay. And his second skill Space and wind increases exalted attribute ult champions gauges and by primal demon force 100%. characters synergy rate Synergy and power. resistance till the end of battle by His 10. secret Stacking skill synergy unleashes an all resistance target down. space magic Okay. attack for normal damage and decreases all targets' defense. And Increases as usual, if you exalted have 2 full champions secret skill gauges, and you do primal demon increased force EX characters souls of synergy rate by combos, 100 aka ultimate and synergy attack. power. Let's take a look at his secret skill video. Hey, guys, ult. Look at these wings. とんでもない身の程知らずだ。この俺に向かってくるとはな。エヴァーエンドヘル。 This reminds me of that. 知り合ったも残らないぜ。 Okay, alright.
Velzard, the majestic mythical beast, is a protection there's type Tiger character Velzard. and she's effective against water enemies. Her protection skill applies Drago Bro, I to saw all the allies, Devil Diary. and it They also suck. increases all allies' They attribute suck. attack and changes all Souls of Divine Well, Protection hold on. blue One, I into haven't been able Souls to of read all the Skills kits. green. A Her chance Divine to apply Protection increases Drago. damage done by Exalted That's not a Champion skill Force that's been characters seen to for water attribute enemies. It ever, also increases actually. magic at Well, characters' attack Space and Milm defense, has it, but she's and the at the only one. beginning of each turn, Increases from turn all allies, onward, all it increases attribute the attack by skill 50%. points. So that's like Let's Hinata, take a look where at Velzard's everybody Divine gets 50% Protection element buff. video. Changes all orbs to green. Not just like a 3 and 3, but every single orb goes green. Okay. 恐れに打ち勝つ力に Ooh! Oh, they knew what they were doing with that pose. 必要そうねファントムブルーム戦えそうかしら Veldora Tempest, the Damn. militant mythical dragon, is a battle I don't type mind that. character. He's an earth type character, part of the forces, Exalted Champions, Dragon Haki, Warrior's Mind, and Flashback Beatdown Veldora Emissary. is the It has free-to-play 4 Earth unit. forces in one character. His first skill increases all Will he souls of actually use the skill, spear? which is green, gauge increase, Will he use and the spear? it decreases a single target's magic attack resistance. His second skill I'm gonna changes laugh really Exalted hard when Champion's he force doesn't use the character's spear. souls into Souls of Skills, which is green, and increases all Souls of Skill gauge increases. Veldora's secret skill Alright, so yeah, unleashes we have a all green- target earth magic looks to be a attack for burst normal meta, damage and increases all synergy allies' focused. guard power. Now Magic. let's take a look at his secret skill video. Rico Habley, thank you for the member. この姿も悪くない I mean, should 少 use 々 it. 遊んでやろう Too bad the free-to-play unit already has 一瞬遊び足らぬな And last but not least, Karali, the Submaster. She's a protection type Huh. character and is also effective against water enemies. First time getting her, Her protective or him, skill depending increases on how you want Exalted to look at it. Champion and Schemer force allies attack and changes Soul There's of Divine your- Protection blue into Souls of Skills. There's your green, tier footman and increases the Laplace, skill guys. points. Her Divine Protection Congratulations, you increases got damage 'em. done by Exalted Champion's Force characters to water attribute enemies and increases Schemer and Exalted Champion's Force Welcome in characters here attack. each time anyways. Now let's take Thank a you, look sir. at the full character lineup. Yeah, I haven't seen Drago since the original And half here Annie. we have the Conquer the Mythical Runes character lineup. Alright. We'll go back and read those Velzard kits. can all be recruited, and Kagali is received from doing missions, and Veldora is received by taking part in the event. Alright. I think they're looking fantastic. Okay, so the I'm thing very is that excited, it's and I hope I 50%, can right? get all But of she them. applies Drago, Moving on. which for everybody, which means it's Also, the actually Conquer the Mythical 60% Runes characters will be element buff, part because of that's the what Drago speed does, type. is that Personally, it this is my increases the favorite. power of I any like some buff speed placed type on the characters. unit. So obviously they aim So, for like, if you early have attack victory, buffs, and it'll achieve go this up. by, If you have you know, element usually buffs, getting it'll go lots up. of If you have ultimates very crit fast, damage, so it'll go up. try that out. Alt damage won't. And the Force Exalted, Exalted Champions will be added to the added following to characters. Dark Melon, Nava, Dark the Dreamer, powerful princess, Earth Guy, Rimmer Space Tempest, the Lumi, true Dark demon Veldora, Guy Space Crimson, Melon, Red Realm, and Demon Beer, Dark Melon. a Luminous Valentine, Sanguine Enchantress, Okay, Veldora well, Tempest, the Seal I don't think Dark Melon Releaser, has a skill feat Milim in Nava, motion. Dragon Fist, and Milim Nava, Manifestation of the Dragon. When does the banner go So live? you'll be able In to use them together with them. 15 hours. 14 and a half. And we also Okay, skill feat. added the Veldora, skill so fusion alt to the damage following 60, pierce characters. resistance Veldora 10, Tempest, the Seal Releaser. now 70 and Originally, he 30. increases Milim, activating Souls of Combos damage by 60%, which all goes allies up to crit 70, resistance by and the 50% for decrease 2 of target turns, and pierce pierce resistance for 2 goes turns. up Oh, to she went pure 30%. defense. Okay, that's actually Then pretty Milim good. Nava, Manifestation of the Space Dragon, Milim, has a little change. Originally, space attack her, by 50, increase and of then all her allies' own crit magic resistance by attack 50% would be 30%. 1 turn, which goes up to 2 turns. And Okay, I instead mean, of it's the not bad. increase of her own critical rate by 50%, It's same cost. she now gets an increase of all allies' pierce resistance. I think by Dark Melon has the 50%. best one, Milim Nava the Dragon Fist gets an additional because that's going to be pretty impactful. benefit. 50% from crit and increase pierce all resistance allies' for 2 space attack turns. by That's 50%. and she's an This orb stays the changer. same, but she also gets an increase of her own I'm magic okay with attack by that. 30%. I hope you guys will get to try out. The this meta skill is fusion. magic. Who will you try first? I think I can go for my Milim Manifestation of the Dragon. She's 120 now, so. That's the first Kigali. Moving on. Yeah, that protector And should we're be finally very good for introducing Valor Cup. properly I don't the know if she'll Translate be Union, as which is coming good very soon. as And to Xion, level since up your Xion's Translate doing Union, crit you do this and with synergy. donations.
And some berry But beacons provide quests. I think where you she'd can certainly receive be a EP contender. of all your members of the union, and others where you can get certain so rewards over a certain guild period of time. information. So make sure you do How's the those JP and stream collect doing? those rewards. And you can obtain the They're barrier still doing beacons bullshit, and okay. a variety of other items by analyzing the dragon spheres, which are the items that you have received during the bingo missions that have been going on for a while. So I hope you Alright. got all of them. Yeah, I think all 3 of those skill fusions are fairly good. And they aren't we have an big time entire L's. I think new Veldora is the- zone, the tourist district. Well, I mean, it's 70% You can alt open by and having at least 33,000 or 30% more citizens, pure and you have citizens cleared down. Like, story you event can chapter use that. 21, episode certainly 7, could. Demon Lord Dusk. So make sure that you do these if you want to check out the tourist district. And you unlock quests by raising the district level of Unlock your tourist enchantments by district. reaching This is district similar level to the 5. Bamboo Forest. Clearing these quests will increase the district level even further. You also unlock Shion depends a enhancements lot by on the reaching Rainbows district Reamer. You level could just 5 bring him to for the your new tourist Belzar. district. So definitely You could, don't yeah. miss out on unlocking Again, I this don't know because who's you going to get actually give you more extra damage power, which output we're gonna between check out in the next guaranteed crits slide. and synergy versus Yes, the new item drag out element. enchantment, So as we're we gonna had test it. already seen a little sneak peek before, but enchantment You can items finally use can be Idle obtained Shuna. from production facilities in your tourist Yeah, you district, so can. it's all going to be revolving around that. Yeah. And you can receive If you awesome don't have- effects if you such as don't pull attack up, Veldora. defense up, pierce rate up, synergy power up through enchanting. yeah, So her synergy definitely is do an enchanting 30%, item. so it's not that much less. So Gem Idle and Shuna items actually can will be be pretty obtained good from because she's got the production double ult facilities swap as in your well. tourist district, so make sure that you build those and She'll, get yeah, those. okay, she'll be pretty And good as for this you team. reforge your items, your chance for a massive success will increase. So similar to regular Primal Demons with a reforging. Treant, yeah. So I hope you guys like it. And Okay, what so we've item got will you be powering up first? Veldora. No, so we got. And as usual, that was it again for Oh, is that it? today. I hope you guys enjoyed it. I'm very excited for you. Okay, so we'll go back. So Millum, 100% alt damage, 100% weakness strike, 15 points. Very good. Can activate own secret skill gauge using 0 of the gauge this turn. So she can just use a free alt. Increases all souls alt gauge increase by 20% for 2 turns. Available in secret skill gauges at least 100% once per battle. Okay. So essentially what that means is that you can have back-to-back EX alts. I mean, that's pretty good damage. She's single target. Single target wind magic. She's on the new category Autogram, Demon Lord, and Dragon Isekai. Okay. And then Guy. Space and wind secret skill gauges by 100%. So there's your alt gauge right there. Decreases all target synergy resistance at the end of battle by 10%, so that's a stack. And then Exalted Champions and Primal Demon Force synergy rate by 100 and power by 40. Oh man, that's just a worse Shuna, right? What does Shuna's cost for that skill, though? Shuna. Hers is 55. So, yeah, I guess that's the offset, is that this is limited to 2 teams. This is limited to Magic, really. So that's why it costs more. I mean that's a good trade-off. 25 points versus 55 points for almost the same skill. All right. Alt AoE Space Magic. They were 1 slot shy on the Primal Demon team, so they made Guy Space anyways, so you could still put him on it, but he's magic, so he doesn't really work too well. I mean, you could put him on Visions of Coleus, right? Because you would give Jean and Violet and Cleache, technically, 100% alt gauge every time. And synergy resistance that stacks down, you could take advantage of because that team is synergy. And then Primal Demons, again, Jean and Violet can benefit off that. Jean already gives herself 30% synergy power.
but this would give Violet the 40%, and it would give both of them 40%. So I mean, he would do pretty well. And that team doesn't have an AoE unit. Okay, all right. Good for Primal Demon? Not really. At least not the way it's built to be run in its beatdown battle, because the beatdown battle has so much synergy resistance. You don't want a synergy. You don't want to use magic characters there either. So, I mean, you could put it if you're just going to use them on, like, as a generic kind of unit, not specifically for the beatdown. And then Velzard. So Drago to all allies, all attribute attack 50%, and changes all blues and all oranges and the greens. So there's no RNG then. It's just you get Velzard and it doesn't matter what hand you have. So you could have 6 oranges for all they care. That's pretty good. Even Shion is limited to the 3 and 3 still. So there could be hands that you can't really change, because it could be 4 blues. And if you didn't bring an orb changer, well, sorry. Increases damage done by exalted champions to water by 60%. Magic, attack, and defense. At the beginning of each turn from turn 2, increases skill points by 30. Alright, so yeah. She'll be a very decent equivalent to New Year's Shion. And then free-to-play Veldora. All green gauges by 70% for 2 turns. Oof. That's higher than Isis. Decreases a single target's magic attack resistance by 15% for 2 turns. It's a pretty good skill. 25 changes exalted champions force characters orbs into soul skills. Alright, so he's like Ranga or Nabe, where it has to be the force, but it'll change whatever color. Which is kind of what I wish they fucking did with Misery, but no. Increases all soul skills gauges by 10%. I'd still say Isis is better. Yeah, you're only getting 50% here, and the other effect on the buff is a debuff, essentially, for you. But she's still a generic orb changer. He's locked to the exalted champions for this orb change, which I really don't like that they've been doing that. I wish you could use free-to-play characters on other teams. AoE Earth Magic for 290. Guard Power by 15. Alright, whatever. And then Kigali, Exalted Champions and Schemer gets 20% attack and changes blues to greens and gives you 20 points. Yeah. Whatever. Alright then. What's JP doing? You're still not... Wait, what is this? Wait, are we getting a new game? Hold on. Are we getting a new slime game? 特徴となっております。探索エリアの最奥部にあるボスを目指して、自分自身でキャラクターを操作してバトルを繰り広げていくことができます。必要なゲージを貯めて、奥義を発動すると8ビットさん制作のオリジナルアニメーションムービーが流れるので、ここでしか見られない映像にも注目です。アニさん、このカットインいかがですか？いや、奥義ですよ、奥義。もうちょっと違うゲームの技名が出ちゃいそうなぐらいワクワクしてますけど。すごい。We'll have to go back and watch this. では、次のスライドお願いいたします。Steam, 操 Xbox, 作可能なキャラクター PlayStation. は、リムル、ゴブタ、ランガ、 console ベ game. ニマル、シュナ、シオン、ソウエイ、ハクロウ、ディアブロの A 計 side-scroller 9名となり console ます。 game? 物語が進むにつれて、リムルは見た目が変化したり、新しい奥義を習得したり、進化を遂げていきます。また、キャラクターはそれぞれバトルに特徴がありまして、例えばランガは範囲攻撃が得意だったり、シオンは一撃が大きかったり、ソウエイは分身を使った連続技が得意だったりと、キャラクターの個性を生かして、バトルを有利に進めていくのがポイントです。なるほど。他にバトルの特徴あるんでしょうか？はい、次のスライドお願いします。
はい、探索エリアを探索する際に、キャラクターを選択してリムルとパーティーを組むことができます。で、一緒に探索をすると仲間たちとリムルの親密度が上がっていきまして、その親密度が最大値に達するとリムルがその仲間の必殺技を習得することができます。例えば、Lemur learns the skills of his friends by exploring the search area together. Your intimacy with your Tempest Demon Federation friends will increase. When it reaches maximum, you can have a special move, learn various bomb special moves, and create your own fighting style. Oh yeah, PS5 and Switch. 面白いシステムですね。では続いてお願いします。はい、ではスライドお願いします。Oh wait, the dev switched out. 本作で楽しめる建国体験、名付けてテンペストレゾナンスです。リムルたちが暮らすテンペストにさまざまな施設を建てていくことで拠点が発展していきます。その際、建てる施設によってキャラクター全員の能力が強化されていって、拠点が豊かになるごとに仲間も強くなるテンスラならではのシステムがあります。 When building facilities in Tempest will strengthen the abilities of all characters. The story progresses, number of friends increases. 伸びるステータスが異なるので、例えば They've made slime 物理 into 攻 2D 撃中心に強めていったり、 They've made our 攻撃 game 中 into 心 a に強め 2D ていったり side-scroller. 逆に安全にするために防御力をめちゃめちゃ伸ばしたりと、自分のバトルスタイルに合わせて強化していくことができます。初めはちっちゃい村から始まるんですけれども、物語が進むにつれてだんだん立派な大国へ成長していきます。テンスラっぽいですね、やっぱりね。どんな施設を建てるかはもう自分次第で作っていきますので、思い思いのテンペストを建国していって楽しんでいただければと思います。I'll probably have to stream it, right? We're a slime game channel. 現代日本風な建物もってあるんですけど、ちょっと PV に出てきたような街並みにもできるってことですか？はい、PV でも少しお見せしたんですけれども、テンペストが発展していけば、例えば遊園地のような施設を作ったりとか、ちょっと見た目がなんか馴染みのあるようなレストランが建てられたりとか、オリジナリティのあるいろんな建物ができるので、そちらの要素もぜひ楽しんでもらえればなと思います。Race, ethnicity, or religion. You should have just said JP. 次のスライドお願いします。はい、アクション RPG の本作ではテンスラアニメの第1期から第2期のファルムス王国戦までの追体験することができます。また、重要なシーンでは、ご覧いただいているような専用スペシャルムービーを計10本見ることができます。はい。I think slime has better character models than that. さらにですね、本作では、テンスラ原作者の布施先生完全監修の新規オリジナルストーリーを楽しむことができます。すごい。ありがとうございます。さらに、このオリジナルストーリーに合わせてミッツバー先生が、オリジナルキャラクター8体プラス一部の敵モンスターのデザインを、書き下ろしてくださいました。今映っている復讐のゴブリン編に出てくるキャラクターの敵をはじめとして魅力的なキャラクターが多数登場します。次のスライドお願いします。さらに、こちらのオリジナルキャラクター2人が、新たにプレイヤブルとして参戦いたします。誰だこれ？はい、完全に世の中に初めてなので、おっしゃる通り誰だの状態です。左の人はジラの大森林に転移してきた異世界人の少年です。初めはリムルの敵として立ちはだかるんですけれども、あることをきっかけにテンペストの仲間になります。そうなんだ。味方の力を強化するユニークスキル、寄り添うものを所持していて、心優しい少年です。And he has the unique skill supporter. 実はこれもちょっとゲーム進めると分かったりするので、ぜひ遊んでみてください。はい、で、右のスミレも同じく異世界から転移してきた異世界人。They've got a PlayStation and a 暴風竜の Switch. 情報を集めるためにテンペストを訪れるんですけれども、 on the table. なんとポテトチップスをきっかけにリムルと仲良くなって仲間になることになりました。お菓子好きのやっぱ食べ物は偉大だなとミリムさんと同じですね。はい。で、命の危機が近づくごとに能力が上がるユニークスキル、生き残るものを所持しています。プレイヤブルになるのはこの2名だけなんですけれども、他にもオリジナルキャラクターの情報は今後順次公開していきますので、続報をお待ちください。はい、ありがとうございます。Yeah, so there's PS5 and 少し Switch ストー right リー there. についてご紹介あるということで、スライドお願いします。はい、他にもですね、本作では50種類以上のオリジナルサブクエストを収録しております。より良い国を目指して、住民の悩みをリムルとその仲間たちで解決していく笑いあり涙ありのテンペストの日常を楽しむことができます。特にテンスラ日記が好きな人は楽しめるような要素だと思うので、寄り道がてらいろんなサブクエストに挑戦してみてください。ヘリムもいますね。はい。あれでもなんかどうせあれだよ、汎用の。In Tempest, you can receive various consultations from residents and friends aiming to be a good country. Raymond's friends will party solve problems with 出ること residents. 確実にもう確定しました。ありがとうございます。はい、楽しみです。 Not では Xbox. テンペストストーリーについておさらいお願いします。はい、スライドお願いします。
はい、では改めまして製品概要となります。 August 8th 転生したらスライムだった件テンペストストーリーズは任天堂スイッチ、プレイステーション5、 Slime プレイステーション Tempest 4、 Stories Action Xbox シリー RPG ズ one XS、 player. Xbox One、Steam にて8月8日に発売予定です。ジャンルは一人 Oh, it'll be 用 on のアクシ Steam ョ as ン well. RPG。 Okay, that makes パッ it ケージ easy. 版は Oh, it is on PS5 Xbox. のみの Alright. 販売となりますのでご注意ください。はい、続いてのスライドお願いいたします。なんとですね、パッケージ版限定でマオリ If you と buy it, you コ get ラボ早期 tickets. 購入キャンペーンを実施することになりました。 Yeah. パッケージ版を購入いただくとマオリで使える星5のカゴキャラ、戦闘キャラがそれぞれ確定で手に入ります。それぞれ1枚ずつ手に入るキャンペーンなので、ぜひぜひ Probably won't 購入した方は get 買 that. っ It's てくだ probably さ for い。 JP お only. 兄さんありがとうございます。はい、There might- they'll probably have a code in 2 there. つゲットできるっていうところがあるので、ぜひ特典を、はい、確かに Sorry, not a code. It'll be a あ flashback ーす thing. ごいありがとうございます You have to put in the shop ま for だまだ global. 続きがありますねはい、はいまだまだ特典や製品ラインナップござい I ます。 don't think ス it'll ラ have イ a ドお code 願 for い the いたし game ます。 in the global はい、 versions. パッケージ版の、早期購入また、ダウンロード版の予約特典として、ゲーム内で使える初心者応援セットを、配らせていただきたいと思います。序盤の建築をスムーズに進めたりキャラクターを強化することができるので、ぜひ活 You 用 get してくだ pre-order さい。 rewards. はい、次のスライドお願いします。さらにですね、 Oh, there's a 今 special 回 edition. 限定版として、ゲーム本編の他に Blu-ray? アイテムのついた What is 異 this 世界 Blu-ray メモリーボッ for? クスというものをパッケージ限定で発売いたし A ます。 picture drama. ゲーム本編に加えて、約30分という大ボリュームのピクチャードラマ、謎解きミステリー、テンペスト入国の謎のブルーレイディスク、原 Tempest 作者瀬先 Entry 生書き下ろしの Mystery スペシャル小説 Blu-ray. しず先生と日 An 本 original 版 novel さら written に、ミ by ッツバー先生書き下ろしのオリジナルキャラクターのデザインを収録した and an acrylic stained 設 Rimuru. 定資料集が一つにまとまったブックレットでしたり、 Huh. クールなリムルのイラストを使ったオリジナル Okay. アクリルスタンドもついた限定版となっております。もちろん早期購入キャンペーンや早期購入特典も付属しますので、ぜひゲットしていただきたいです。めちゃめちゃ豪華ですねすごいね Oh, we get もあじゃあ some more 当日 matcha. ですよこのアクスタ欲しいっていう方いたので、いらっしゃった平川さん Yeah, we get more こちらで matcha. ございます。ほらあらかっこいいですよね。意外気味のかっこいいリムル。 Yeah, there's a めちゃめちゃか little っこ bit いい of a です。 gameplay trailer here. 最初からベルドさんだからこそ言える。 It's not a bad acrylic ベル in ド fact. さん的には。そして前野さんがお持ちなのは、はいこちらですなんだこれ。こちらはですね There's the ピクチャードラマの、謎解きミステリーテンペスト Picture novel. 入国の謎というものですね。リムルが、関門をテンペストに The only 作っ Bandai てそれを謎解きを、 game I respect テンペストの仲間たちにやってもらうっていう Hey, I've コメディたっぷりの内容となっております。こちらもオリジナルのストーリーなのでぜひぜひ楽しんでく Yeah, ださい。 I got a platinum trophy in Tales of Arise. お豪華。 I don't have very many, but it's 特 one 典な of them. の？ The other 可 one's 愛い being じゃないです Persona. か。設定 Persona 資料 5も超 stuff. すごいですよ。ブックレット設定資料もすごいです No, I'm just running あ through の our す life. ごいオリジナルキャラクターのいろんななかなか見れないのもあるし、あと書き下ろし小説いいですね。ありがとうございます。もう先生のおかげでございます。 Squealing like a girl. やばこれはすごいねでもねこれすごいこれすごいおお、でも今絶対見せられない。いろんこれなは見せられない今だぜひぜひ購入した方のお楽しみにしていただければと思います。 No, I は have い not bought ありがとうございます。さらに豪華な特典があると I have い not. はい。うことですね。では、次の I スラ haven't イドお turned 願い the いたします。 PS4 on in e forever. コマースサイト 'Cause it's only a 遊びストア、 PS4 およびプレミアム Oh, you get a 団体では mug. さらに豪華な超特装版も発売いたします You get。先ほどご紹介しました a 異世界メモリーボック tapestry. スのアイテ Oh, ム you に加えて、 get a wall scroll. 881さん制作の家庭用 It looks like it's coming out August シリアルナン 8th. バー入りのキャラクターファイングラフ、さらに、テン August ペストのエンブレムをモチーフにした 8th of this year. オリジナルタペストリーと、A4 オリジナルサイズの、ステッカーと今デザインを鋭意制作中のマグカップがセットになった、超豪華な特装 Game 版 needs a と little な work り with ます。 those こ graphics. ちら Yeah, も、異 it's 世界メモリーボックスと for a 同じく console 数量 game? 限定の発売となりますの And a で、お見 PS5 逃しな game く。 at that? そして Like, 今日はですね、まだちょっと監修中なものではあるんですけれども、キ That's not ャラクターファイングラフのサンプルを持ってきましたので、何それやばいそちらもぜひお何これ二人にご紹介いただければと思います。こんなのつい there's てるの DLC already in お it. ー Oh. すごすぎる。これ何どうぞそうなんかどうぞ超クールなでかいですね。でかいはい、大きな Number サイズで。 000. 下のところにですね、オリジナルのシリアルナンバーが入るので、世界に一つだけの自分だけのリムルを部屋に飾ることができます。これ生で見るとよりすごいですよ。このなんかね色味というか、かっこいい輝いてますうんね。超かっこいい。あーライトがね難しい It な。 kind of doesn't. 光の反射がねなかなか難しいです Is, ね。 is that? すごい。 Am I wrong? これもねぜひお手 In に取って saying いた that? だきたい Like で it す kind ね of いやこれすごいちょ doesn't っと look 早 like 速予 him. 約したいっていうコメントもあったんですけど、 But it 平 obviously さん it こちら is. 予約はできるんですか？
よくぞ聞いてくださいました。なんとですね、こちら明日4月26日より、予約開始となります。おいやってんな。やってんな。パッケージはもう明日の午前10時から予約することができます。はい。もちろん異世界メモリーボックスと遊びストアの超特装版も予約開始になりますので、ぜひぜひ予約してゲットしてください。はい、ありがとうございます。あ、コメントでですね、キャラファイングラフ誰が作画したやつって来てます。8ビットさんにいただいたものでございますので。They have different development studios. ということで、遊びスター特 I 装 mean, 版それ I から don't really think it's going to be a matter of どちらの限 performance 定版も on 皆 this さんお new 見逃し game, ないように considering よろ it's しく a お願いいた console します game and the graphics look ちな like みになん that. か他にも I don't think you're going to have to worry about it. はい、デジタル限定の商品もございます。 Get your full 30 frames a second. はい、ゲーム本編と今後配信されていく DLC がシーズンパスとなって収録されたデジタルデラックスエディションもご用意しております。シーズンパス第1弾では新ストーリーに加えて、なんと日向がプレイヤブルキャラクターとして追加されます。なるほど。他のダウンロードコンテンツの情報も今後公開予定となっておりますので、続報をお待ちください。またデジタルデラックス特典とシーズンパス特典として追加のサブクエストもございますので、より本作を深く楽しみたい方はぜひ。So it's really going to focus on the building aspect. はい、次のスライドお願いいたします。そしてですね、デジタルデラックスエディションに先ほどのピクチャードラマと書き下ろし小説と設定資料集がデジタルアルティメットエディションもございます。デジタルアルティメットエディションの特典にはデジタルデラックスエディションのものに加えてもう一つサブクエストがセットになっているほか、小説や設定資料集、ピクチャードラマとパッケージ版の限定版と同じものが見ることができるので、これら見たいけれどもデジタル版でゲーム遊びたいなという方はぜひこちらを検討してください。またデジタル版の予約は後日開始予定しておりますので続報お待ちください。また今紹介したシーズンパスに含まれる DLC は個別の販売も予定しておりますので重複購入にはご注意ください。はい、ありがとうございます。そして SNS でのキャンペーンもあるんですよね。はい、それがこちらです。はい、この生配信の終了後より公式サイトと公式 X をオープンいたします。公式 X では本作の発売決定を記念してフォロー&リポストキャンペーンを開催いたします。最大1万円分の選べるペイがその場で当たるキャンペーンとなっております。家庭用のテンスラのアカウントをフォローして、キャンペーン投稿をリポストするだけで応募できますので皆様ふるってご参加ください。公式サイトおよび公式 X では今後さまざまな情報を発信していきますので、ぜひフォローしてチェックしてください。よろしくお願いいたします。はい、ぜひキャンペーンご参加よろしくお願いします。そしてコメントでそれぞれいくらか知りたいっていうコメントがあったんですけど、公式ホームページ見たら分かるようになってます。公式ホームページから各アイテムのストアの方に飛んでいただければお願いします。はい、ですので皆さん公式ホームページの方、Cool. Can we move on to the actual game now? よろしくお願いします。 The information that the English diary already 皆 covered. さんにメッセージをお願いします。はい、テンスラ初の家庭用ゲームということで、これまでいなかったようなテンスラ体験が楽しめると思いますので、ぜひぜひ予約してゲットしてください。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。楽しみ。はい、ということでテレビアニメ第3期の情報、それからテンペストストーリーズの初解禁情報をお届けしました。五十嵐さんありがとうございました。はい、ありがとうございました。すいません、すいません。失礼いたしました。ということでお待たせしました。この後後半はですね、魔王竜の 2.5 周年の情報をはじめたっぷりお届けしていきます。ということで大西さんお待たせしました。 Finally, we can talk about all the stuff that よろしくお願いします。待ってました。we'll just probably get a bit more information. 五十嵐の嵐ってもう名前についてるんで、もうテンスラのゲームを作るべく生まれたと言っても過言ではないぐらいの全国の五十嵐さんがそうなんです。全国の五十嵐さん Kramer got that Super Saiyan 4 good. はい、ではここから大西さんです。はい、ではアプリパートになります。 Yeah, it definitely seems like a not はい、本日のお品書きとなってます。 not まずキャ super ンペーン big 情報、 time そして game. アップデート情報、そして新キャラクター Campaign info, 2.5 anniversary update info, new character info, guest まだちょっ voice と actor project, and then number 5 is そしてランキング発表になってます。 rankings. はい、ありがとうございます。ではまずキャンペーン情報からです。 Whoop-de-doo. はい、改めましてこちらお願いします。視聴者参加型ハッシュタグキャンペーンを実施いたします。ハッシュタグテンスラ3期生放送をつけて X に感想を投稿いただいた方の Again, 中 get から that free 抽選で autograph 1名 paper, 様に right?
本日のゲスト前野さんと日高さんの寄せ書きサイン入り色紙をプレゼントいたします。投稿の締め切り5月2日 Show me something 23時59 different 分まで from the です。という global ことで side. 改めて改めてこちらで Look at the pretty paper. いただきました。ありがとうございます。こちら抽選1名様です。皆さんたくさんの感想投稿お待ちしております。います。では続いてこちらです。 Alright. 2.5周年アップデート情 Oh, 報 that です was okay. はい、ということで今日は Moving よ on り number 詳 two. しくお伝えしていただけるんですね。はいではそれでは紹介していきます、はいこちらどうぞ。はいまずアニメ連動クエスト Okay, と so いう they're こと gonna で open up 3期がもう the 始まっ last ているん part. ですが、いち早くこう振り返りができるようにということで、フルボイスでシナリオを、Okay. 振り返りシナリオというのをハイライトで、入れ That's たいなと not 思っ that てます part's not の open で yet, ぜ is ひ it? もうアプリでフルボイスでまたアニメ3期の興奮を、はい、楽しめるのでご覧ください。 It was like the overview or something. はいということでYeah, the ま highlight. たクイズしたい It's な still と coming soon. 何また話されるみたいなコーナ Also ー。 coming soon. でちょっと Okay. 早速ですがこちらご覧ください。何ですか？はい、2.5 周年アニバーサリー超魔王流祭ログインボーナス Info は for new 最大 animation 何個の魔小 guaranteed 数がもらえるでしょうかと。簡単なのだ。ところでいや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 。これでも Like a summon 難しいんじゃないかなと思いながら、はい I mean, コメントちょ no, っと they 見たり literally と just か started して talking about はい the game 2 minutes 疲れ ago. るかもしそんれなですないのだってさ、 It took an hour to 運営 get さんが there. 250個とか300個とか1000個とかくれるわけないんだよ。くれるわけないのかく。れるわけないよこんな。だから。 How many magic crystals can you receive as login bonus 50個とか。 during the 10th anniversary Super Demon King ちょっ Dragon と見てく Festival? れじゃないいや2.5周でも年だから。残念ながらもすごい勢いでシェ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 みんなの気持ちが一つになってますね。 I swear to God, I hope it's 1,000. 一つになる。みんな夢を見てるな。では日高さんそんな。前野さんを取るかコメント欄を取るか1000個おなんて願いします。答えは。答えは D の100個です。 She's 堀 got 田さんど energy. っちですか？ She は has い、正 energy. 解は C 1000個です。そんなにあるの？ 1,000 crystal ロ login グ bonus. インボーナスでもうめちゃめちゃ石が、 大丈夫これもうボロボロもらえます Global didn't have that info. はい、もう毎日ログインしていただけると。すごいですからもう2.5周年なんでいっ crystals, ぱい huh? ゲットしてください。はい。 It's quite generous considering はい、あ it's りがとうござい前野さんいいます振。りをありがとうございもうま初めてなんでね。そんなまあ太っ腹な番組だとは。 normally be す。あり tickets, がとうございま right? す。 And you では wouldn't be able to use it 続 on いての情 anything. 報お願いします。はい、続いてこちら And で yeah, す。 you start out with the 300. All right, so we're gonna get the next free unit is gonna be Water Rimuru Harmonizer. We get him tomorrow. Today, actually today. すごいね。はい。続いてこちら。はい。 Oh, 2 free builder slots. I like to see ちょ that. っと新エリア Good, good. が2.5周年で追加されるので、建築が枠がとはかどるので、ぜひこちらもご利用ください。はい What are you doing on 続いてこちら Twitch? さらにですね、スキル What is アップ this? というところで、ホーム画面での会話時に絆ポイントが2倍になりますので、 Oh, double ぜひ bond 積 XP. 極的に街で交流していただければなと思っております。はいはい Thank 続い you, てこちら Dread, for the gifted はい sub. 今後のアップデート情報ということで、いっ Oh, God, ぱい what あ is っ this てちょっと箇条書きにしちゃったんですが、もうすでにアップデートされている方はちょっと見れている方もいらっしゃるかと思うんですが、キャラのサムネイルが変わったり、 Oh, アイディが変わったり、 this is everything that's already in クイズ game. の時の負荷が軽減したり、 Modify it so you can play another quest during parallel process. Release date undecided. That's the last bullet. So you're gonna eventually in the future you can parallel process and continue to play other shit. めちゃくちゃいいじゃないで That's す good. か。 That's very good. すごい助かる。今まで並列演算と言いながら並列できなかったというところをついに 2.5 周年になって、すごい Ooh, okay. コアな I was watching another streamer and saw you were live with the slime リ match. ハの時からそこにめっちゃ食いついて I た。 was just like, why are you awake at 5 in the morning? これもういつ I know か why が I'm 少 awake ない at かな 5 と in the 思って morning. て。あでもコメントでもすごい喜んでる声がいっぱいすごいですねやっぱり。神ですね。ありがとうございます。はい、これちょっとリリース時期未定とは書いてるんですが、近々入れていきたいなと思うので、ちょっとまだもう1ヶ月ぐらいはかかりそうなんですが、入れていきますという宣言になっております。はい、続いてこちら。はい、ということで、2.5 周年にいろいろなアップデートを入れると、今月の頭の方の生放送でアナウンスさせていただいたかなと思うんですが、今回ですね、ちょっと実機プレイも合わせてやらせていただこうかなと思ってます。で名手連合なんですが、他の名手の皆様とチームを作れるという風な機能になってまして、さらにちょっと詳しいところを言う Sorry, と I'm just writing 寄 everything 付 down. をするとその名手連合自体のレベルが上昇したりだとか、あとは結界石というアイテムを使って、特定のクエストで連合メンバー全員の、バトル中のステータスが上昇させたりというところでアイテムをプレゼントできるものもありますというところで、
まあ、ステータスを上げるか、それからそのメンバ Is ーにアイテ EX ムを配る character か、 better どっ than ち a か level 2種類があるんです 100 が 5-star どっち character? も入れていただいて、よりチームのみんなと Yeah, because they're both going to be level 100. でこの、And the EX characters 解 have 析 EX という alts, アイテ and ム their skills は are この generally ベル going ド to ラさん be の better. 像にこうはめて発動するんですが、その流樹解析というものでこの結解析をいろいろゲットできるような感じになってますので、ぜひちょっとこういったものも試していただければというところと、今ベルドラさんの SD キャラの隣にいろんななんかアイテムがあると思うんです。これが結解析になってて、これをはめるといろんなものがもらえるんですが、これはThe JP stream has finally started on the game. We watched the global dev diary. We saw the characters already 確定チケットもあると思うん and で their すけど、 kits. これを発動させると It's a burst meta green focused synergy 配られると magic. いうものになっているので、これを当てると、まあ、スカウトみたいな感じでアイテムをどんどん集めていくんですが、 Talking about guilds right この now. アイテムを集めてゲットして発動した人は多分めちゃめちゃ What みん is な this から hashtag down あり here? がとうがあるんそうですよね。そうなりますよね。あれね。すヒーロごいですね。ーになりたい。眺められる。 Maoyu Alliance recruitment. Recruit friends with stars. まあ魔王流名手連合募集というハッシュタグで Okagalia bond levels. She should. なと思ってます。 She is a new character in the game, so that's some new crystals right there. はい、今ちょっと名手連合に Oh, 入る what と is まずは this? 連合ボーナス Oh, is this your login bonus for 入るだけで the こんなボーナスが追加 guild? で Oh, okay, bye. 入りますというとことこんな感じで Never mind. チャットとかも鳥が出てくるんですね。でこんないろんな Spam some stickers. でも最初の方はちょっとスタンプが交換所で交換して開放していかないといけないようになっているので、ここら辺をぜひ集めていってそれも楽しいですね。はい、どんどん開放して仲間といろんなコミュニケーションをしていただければ Just emote the shit out of my guild. そしてこちらこんな感じでAlright. Have a good morning, Abby. 連合の紋章とかも設定できたりしま So す here's the customization options for your logo. こんな感じで装飾とかもこうどんどん Okay, I mean, it has more than I thought. Looks like it's some of the backgrounds for like some こんな characters. 感じで Because that kind of line background was from the Light to 3.0 meta. 無限にあると。はい、すごい。感じでちょっとこんな感じで遊んでいただければというそれで When does the new season start? はいでこれ全然無 Season 言 of で what? やりたい人とかは特にコミュニケーションしなくても遊べるよう Season に of なっている what? のそれで、ありがたい。はい、普通のプレイしてたらもういつもよりアイテムがいっぱい集まりやすくなるというふうになってます。さらにこれ So here's the union shop. They has an EX ticket. So if your union is working well together, 皆さんこの everyone can get a free EX character. So that's awesome. なるほど。はい。さらにですね、寄付で Just join the stream. Anything 自分 interesting? たちの Oh, 所 look 属 at all している組 those 織を大きくするには ingots. 金塊みたいなものを寄付していくと Level どんどんレベルが上がってきますというところで、こういった I mean, ので technically, we already 寄付して saw the いくと kits from the どんどん global この dev ブース diary. 連合のレベルが上がってきますと。でレベルを上げていくとどんどんいろんな I think they're 効 okay 果 at first 報 glance. 酬とかが解放されていくので、 I wouldn't say they're 力を合わせて game breaking. I think the the protector will be very good. She's very generic 自分の持っているアイテムを in 寄 the 付する fact こと that もできて、それでも you can レベ run ル it を上 with げることがで anybody. きるので、このアイテムあんまいらないなっていうのがあれば、そういったアイテムを寄付していっていただければと思います。さらにですね、 The new meta, new units. Oh, that starts とい today. うもので、かっこいい。 It'll be later これ today. 誰だ？でこんな感じで It'll be what normal content release time. It's not going to be like Blanc and John where it's immediately after the stream. Otherwise, they'd already be out. いいものがメンバーに配れるので、 It'll 今回は be in 極み星5確定のやつを14 hours from now. はいこれ発動す Yeah, ると14 hours from now is when they will 今 drop. みんなにチケットが配られたので、でこれ一定期間内この今下にある6時間5時間59分って書いてあるんです Hope that Annie will give a lot of この MC. 5時間 Well, 59 they're going to give 1,000 from した login 方 at が least. ちゃんと受け取れるように You know you can get 1,000. これにせんとあかんね。から今からちゃんと発動するよっていうのをちょっとチャットとかで言っていただけると、はいかけてあげた方がいいかもなと。発動するぞと。であとこれが戦闘系の結界中になってまして、ここのロゴでいろんなクエスト名があると思うんですけど、そのクエストでいろんな効果を発揮できる Look at all と the いう guild ことで、 stuff. Look at all these 効果時間が大 buffs. 体6時間なんですけど、正当戦とか結構踏破戦で皆 Beat さん down battle buff, 戦 valor してる方もいらっしゃると思うんですけど、 Tower of ここ Isis で攻 buff. 撃力が 10% 上がったりするので、これを発動すると踏破戦で攻撃力がみんな 10% I think it's 上が fine る to skip. えー I mean,
if you want to. It'll be a triple featured banner. It'll have a 6% Isekai rivalry rate up. Like this is gonna be one of the best banners to summon on, except for the actual anniversary, as far as value for crystals is concerned. But if you don't like the team, you don't like the team, and that's personal preference. Yeah, it's 20 people per guild. Oh, they're doing some summoning with the currency. こんな感じで。あ、すげえ。いろんなアイテムが手に入るようになってて。Oh, you got a 5-star 世 shard. 界石が手に入ると結構レア。That's actually really cool. You just 他に give も free こうい shit. った育成素材とかが手に入るので、Are we getting any free stuff? We know we're getting 1,000 crystals from login, and double bond XP, and 5 or 2 free builders. なくなっちゃうので、はいそこはちょっといろいろこの Literally all they've talked about so far is that in guilds. みんなでそれぞ They れ haven't even shown off the new units yet. ちょっと確定演出みたい Oh, な there's a rainbow in there. だけ仕込まれたりするので、はい玉の色が違いましはいこんな感じでレアなものはこんな感じで Oh, protector shard. Okay. すごいね。はいということでちょっと明日にはもう入っちゃうので Takes 100 ちょっと of こんな the 説明で皆さん dragon 楽しんでいただければなと思ってます確かに。はい早く入んなきゃ。Okay. もう入り時ですよね。はいありがとうございます。ありがではちょっととうございますガンガンいっていきたいと思います。続いてこちら。はいということでゴールデンウィ Alright, ー so ク。 there's a login bonus for the 先ほど ingots 名 to 刺連合 level を up 入 the れるには guild. インゴットお金が必要ですよというところになっているので、毎日ログインしていただく Gold と coins インゴットがいっぱい手に入り and ますというキャン 4-star ペーンを行います。さらにこちら。 Oh, Golden Week. That's why. ビンゴミッショ Okay. ンもやりますの Good, で、 yeah, Golden いろんな Week 確定 starts チケットとかももらえるようになっているので、 I ぜ think ひ right 名 after 刺 this, の doesn't 皆 it? 様プレイして楽しんでいただければと思います。さらにこちら。はい。So 勲 there's 章を new, 2周年の時に入れたんですが、 uh, 名刺連合勲章というものも入れさせていただい what are て、名刺連合への貢献度や結界石へ What の do they 使用 call 回 these? 数に応じて勲章を獲得可能となっています。はい、続いてこちら。はい、ということ So there's で the tourism 今のが district. 名刺連合のところなんですが、 What do they 続 call いて those ですね things? やはり建国もしっかりやろうじゃないかと、家庭用に負けてられないと。ちょっと家庭用の映像を見たら同じような遊園地の There's a 演 new 出があって crest board ちょっ related と to 一 the 瞬 guild. 親と思ってビビっちゃったんですが、ではなかったですね。はい、ただ全くすり合わせはしないまま被ってましたのでちょっと楽しくやっていきたいなと思います。はい経過せずね。そうですね。はい。で続いてですねちょっとこちらも実機プレイをお見せしたい Can ん you です ride the が wheel? I don't know. そういうの Maybe. がありました。すみません。Some of the buildings are all- some of them are always interactable. Ooh, we get autogram emblems from doing the level up quests. That's nice. この観光地区を In レベル case you 上げ need てい more くと from, you そ know, の次に to buy more マスオビ shards. 化という機能が開放されます。 There's the new buildings そ that の gets you the マスオビ化のため magic に必要な素材が cubicite. この今キラキラ Cubicite? 光っている炎がまとっているこの鉱石があるんですけど、この6面 Joker, we can play even when ゲット executing できるよう parallel になってい crossing. る That の is で a future 観光地 update, 区を発展さ but せ they ると did announce that it is マスオ being ビ化という worked 機能 on が for 開 that 放され ability. て It is ま not ずその live. マスオビ化に必要な素材 with が this matter. 町から生産されるようになりますという感じになってい It ま will す。 come はい eventually で続いてこちら。 for that. ということで、すみません実機プレイですね。どんな感じかちょっと今実機見たい見たいプレイにしていさただいて、はいこんな感じ Oh, で。 time to walk away. See, the good thing about having a new district is that opens up another, what, 7 slots to talk to people for でちょっ Bond と屋台 XP. とかもいっぱい So now, あ I think almost every character can be talked to at any point. 今回ですね、 with こんな this 感じ new で update 遊園地でなんか動いてる。はいランガのコースターが動い You should, ていきますと。 Oh my god, it's a Ronda roller coaster. え楽しそう乗りたい。 Oh, that's で hilarious. こんな感じで A little slime こ fountain, の噴水とかも like the ー Bellagio. すごいですね。君あ、お時お。間でこう動いたり、 I'm playing while parallel processing now. 観覧車もありますね。はい Like you're playing a normal event, すげえ。 or you're playing Tower Vices or Valor. ね、ピカピカ光ったりとかね。こういうなんかフロートみたいなやつはちょっと初めてちょっと今回わしかもガンガがいたりすごい。光ったり Because those already, you can do those. 乗れんの？いや、乗れるんですか？ I think a guy will be added. I don't know about that. い Maybe. やいやそんな頑張って乗れるようなもんなんですか？大丈夫無理しないでください。やめて、そんななんか生放送だしさ。そうなんかスタックとかしちゃうとちょっと大変だから。今ダメだなんかこれなんかよきてると思って。やばい係員の人来て係員の人。係員の人。そ
そのスライムつまみ出 Well, して I think that answered your question. You cannot ride Ferris wheel. Or maybe you had to get in because one of those has an open thing. 入っ Hold てはいけ on. ないところに入っちゃいましたけど Okay, she just が missed. Or they just 後 missed. 々すみませんちゃんとやるとタイミング合わせるとしっかりとこの観覧車にも乗れるんだ。乗れます。よかった。乗れますただちょっ It's と not that タイ hard to ミ use ン a グゲーみたい finger. な感 Come じに on. なってて若干その乗れるやつと乗れないやつがなるほどでも。それも楽しいですねなんかね。はいちょっと俺これね乗っていったみたいな。今ちょっと緊張して手が震え始めたんですがわかりますよ。でも Yeah, the EX Match Site ore is because that takes tickets. That takes a different type of stamina. So you can play those right now. Oh, you can get in. Alright. But what they're referring to is let me parallel process this event and then let me go play Beatdown Battle. 景色も見れたり Right, that's the update that they're talking about. You can do parallel processing and you can do Tower Vices. You can do Valkyrie. You can do the EX Rock Quest because they don't take normal stamina. They have their own separate types of 安 shit. 全設計 That's been in the game for a long, long time. But the update that's coming is I am parallel processing the event, はい but now I want to go play Beatdown Battle. はい安心してくださ I い can't do that right now, 俺さえすればいい right? Because I'm parallel processing. ご自身でおもろいこれ。はいめっちゃ楽しい。発展させて観覧車乗ってみましょう。はい Is this で team これ worth また it? ちょっとまだ I mean, ですが今後この地区が they're not even out ア yet. ップデートもしようとしているのでちょっとアニメに合わせて何かが解放されたりするのでそこも楽しみに I think Velzard looks good. Milim is a typical DPS. えしかもShe's got a gimmick. あれですか She'll 開発 fall ごと off. に報酬もらったり Guy や is った heavily limited ハンドあるんです to よ。目線がね。 Primal ま Demons たクエス and ト the, とか the も new あったり Force. シナリオもちゃんと入って I たり wouldn't say the battle characters have a lot 楽 of しんでいただければと思いおますい。はい future value. I think Velzard does, though. I think Velzard's going to be a really good はい、 protector. せっかく新エリア Oh, there's a も slide. 追加されたということで皆さんスクショ溜まってませんかというところで SNS に吐き出しませんか Oh. というところ There's で a- 今回豪華な Take pictures of your 作品を slime doing stuff, and there'll be a reward. 募集したいなと思ってますので SNS に投稿していただければと思ってて「ハッシュタグ魔王流百景」をつけて、投稿していただければこの期間中のものは私たちが審査というか見させていただいて後日生放送で発表したいなと思ってます。お題は休息となっているので休息っぽいやつを皆さんおーいろいろありそうですね。はいで続いてこちらはいで今回ですね結構豪華な Oh, there's- ものを本当だ。はい、 Ah, 用意 there's させてい guild ただきま packs, して of course. はい、最優秀賞の方には魔晶石300個プラス極み星5確定スカウトチケットなど Oh, no. を入れ This させ is て the いただき reward for the picture 結構 stuff. 喜ばしい300チケットをできま crystals, すので、はい、 a みんな EX に ticket こうなんでしょうね confirmed for first 素敵な place, スクショで 3 million gold, 3 platinum な hammers, のでぜひ and a 参加していただけ barrier ればと stone 思い present ま for す the guild. はい、続いてこちら。はい。 I'm pretty sure 先ほ this どの is 観光 only 地区 for のレベ GP ルを上げていくと解放される新機能で、 Alright, so here's the new 新 enchantment たな feature. 端際のものになってますと。で、マソビカの紹介なんですが、マソビカ This will アイ be テムは very interesting, 観光地区の but also won't be able to do a video on it for a while because it'll take a while to unlock all this shit for 効果を抽選できます。抽選を繰り返すことで the new 超成功確率がアップ。 Gotta level that これ up もよくわかんない first. と思うんで実機プレイしたいなと思ってます。なるほど。はい。で、ちょっと見ていただくとこんな感じですね。ここの下にマスオビカという Should もの you が save Crystal? I think this で team is not really good. はい。 Hey, if you don't like the team, you don't like the team. You don't have to 例え summon. ばですね、よいしょ。このスピームがつけてるんで、この刀でマスオビカというものを選ぶと物理か Alright, so 魔 here's 法を the 選べるようになって process. ます So you can choose whether you want to be a physical katana or a magic katana, or at least to get the extra buffs now. ちょっと物理にしようと思います。えじゃあ物理選んだら魔法には効果ならないってことそうです。あなるほどでこんな感じで抽選がされて、こうやっ So you て can choose between 3 options that have different buffs, different levels of 基本的にはこの真ん buffs. 中のやつが一番いいかなと思うんですが、まあ強心力 6%、 that one is 強 like 心力 12%、 all synergy power. で、まあその装備者が物理タイプの時、これがアップしますというふうになっているので、 Yeah, that's 3 separate buffs to synergy power. はい。でこれでこの効果がこの武器に付与されるので、物理キャラが身につけるとこういった効果が。 Joker, they've cut the time to build population でた buildings. だ Yep. Yes, they have. いい効果を得よう Only と for すると certain levels, though, and it doesn't 調整 specify 効果 what というのが levels. 左上に 19% ってあると思うんですが、うんこれは調整 Wonder 効 if the 果 buffs can be changed afterwards. Yeah, that'll be something interesting to see if we can re-roll those or not. 結構そんな I feel like you should be able to. やきもきされる方もいらっしゃると
思うんですが、これを何回か繰り返していくと超成功 100% のものになるので。あ、本当上がった。 Because those are okay. Yeah, you can. 戦う必要はないってことですね。そうですね。ま You た just 24で keep on doing it また until you get good 成 rolls. 功しなかったらどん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 上がっていくんだ確率。 Oh, that's good. 上がり幅も Oh, there's a percentage thing too. 30%引いたの。でこれ超成す功でごい。全ていい効果が Rainbows. あるような感じになっているんで、こんな感じで付与を The attack- 決 magic 定 attack? したり再実行したりして装備化でどんどん武具を強くしていければと思います。はい、ということで Will this also be こんな extended 感 to じで octagram 自分の weapons? 手持ちの武具をいろいろ強化していただければなと思っており Can ます。 you awaken は octagram い、ありが weapons? とうございま Because す。 you can only do it to awaken では gear. 続いてこちらです。はいお待たせしました。新キャラ I ク don't タ know. ー情報解禁です What to find なん out? かね、見えちゃったりっていうのでね、察しのいい方はもうなんとなくいやいや、何も見てないよ。みんなちゃんと新鮮な反応してくれるよ。忘れようね。はい。忘れようね。 Alright, では so お this will be the 願 new いします units right はい here じゃ that あ we ちょっとま already た have クイズをご seen. 用意したんですが、今回ちょっとスピーディーにお答えいただければと思います。はいこちら。はい、2.5周年アニバーサリー Yeah, 超 but 魔 will 流 we 祭 be に able パー to ト2 ス reroll カウトの even 捕食確率は when we already have 4% の buff まま applied? 5% にアップ、 Oh, 6% no, にアッ probably プ。 not. Not お二人これ based on what I just saw, no. If you want to re-roll the stats, it's gonna roll all 下がっ of ちゃ them う again. 4%なんです So よ。 you 下がっ can't ちゃ just う like pick one and be like, I like this one, and then 大 re-roll for like the さっき percentage. の It's gonna be すごいいいの you don't like any of these three 究極 buffs. のスク Here's ショが three さ new でも ones. 今日も And イ it's ケイケなん gonna で be す that よ。オーディ over ス and ピーイ over ケイ and ケなんで over until you find 大丈夫 行 something きましょう。大丈夫そんな based on what I 大丈 just 夫です saw. 大丈夫 C の6%にア大丈夫はい4%にしとけ正解は4%にしとけはい C の6%です。ップいいですから今日はもう Yay! Super Isekai Revelry, 6% 6%. にも What do you know? う 2% も上がっちゃうのででも、大丈夫ですか本当に。はい大丈夫なんです。はい大丈夫かな。ぜひ楽しんでいただきたいなと思いますすご。い気合入ってますね本当すごいなはい本当。ではそんなお待ちかねのキャラ解禁をお願いしたいと思います。はい、続いてはこちら。ということでテーマは聖秘獣幻の遺跡を攻略せよ開催ということで、明日の11時からもうイベントが Mysterious, sacred, mysterious 思っ beast. てます。もう家庭用の予約の開始ともう聖秘獣のこのイベントの開始が近いということで、 Sacred, もうワクワクが mysterious 2 beast. 連続という感じになっています。はい、ということでもう早速キャラクターの解禁をしていきたいなと思い Hey, ます。 if you guys aren't sure if you want to summon, you can just wait for my もう showcase なんで to come も out そりゃそうだ。 and be like, okay, I see how they're supposed to be な ran. るほど I like them, or I see how they're supposed to be run and I don't like it. もすごいなんだあの And then you make your decision. They're gonna be around for a month. 竜という感じの掛け合わせに華やかですね。 529. そうしかも今日私も So 髪 it's 型ちょっと 28th いい感じに 寄せてきた is な when the meta's gonna change わす over. ごいシンクロしてるねすごいすごいが起きました。すごい合ってる。さはい、ということで、ちょっとスキルの方もご紹介したいんですが、スキル1レベルマックスコスト15、自身の奥義発動庫のダメージ力を一旦 100% アップ、自身の弱点特攻を一旦 100% アップ。 You can change buff on the weapon 3 different, so it might be こ smart の to タ just ーン get 一 one 度だ set け correct. 自身の奥義をゲージ消費0で発動可能にする。すべての魔装庫の奥義ゲージ増加量を2ターン 20% アッ So プ。で、かっこ奥義ゲージが 100% 以上の時に when you これ do 発 the 動 new 可能 thing on で the gear, バトル中一回 it の gives you 発動 three 可能 options to choose という from. ことで Right? 奥義 Three ゲージ sets of ゼ three ロ different で buffs. 発動可 So 能 it's a になる 3, a 3, and a かつ 3. 極み奥義だと If you don't like those 極み奥義 three, のまま you can re-roll for a brand new set of 3 options. 強い And if you don't like those, you can do it again and again and again. But once you choose those buffs, it's like those are it. And if you don't like them, you re-roll them again and you get a new 5周 set. 年でもうミニムだからというところです You cannot roll individual buffs for individual stat こちらちょっと percentages, めくっていただいて you know, はい like 自身の弱点 willy-nilly. 特攻と You'd have to 奥義 reset のダメー all ジ of 力を them, and they may not be what you 100%ア want. タッカーということでもうアタッカー属性ですということで2ターン連続で奥義による大ダメージを与えられるのでもう端的に言うと超強いと感じになってます。 Blanc and John leave on the 31st. They'll literally be there for the meta after this one. Yeah, they're gonna be around for a というこ while. とでもう強くて Would 可 crit 愛い damage フィルムなんです 3x が add up そ or んな only the 日 highest 高さんが apply? ナレーションをご担当してくださった新 Oh, CM が I don't あるん know. ですよね。とはいいうことで I don't ちょ know. っとお願いします Like that, the one they had as an example was like 3 different buffs for synergy power. I don't know if those are gonna count. 裏地に出会えるチャンスが500回もある Not bad music. Free Rimuru, everybody. Yeah, he's so good. かわいい He's so good. 明日から
明日のアニメ3期でこれがもう Yes, I am posting a summary video はい for な this. あいっぱい見てもらいたいな。でも学校もちゃんと行かなきゃダメだよ。The unit comes tomorrow. はい Technically, yes, depending on your time 引 zone. き続きまだ新キャラが They're coming in about ね14 hours, give or が take. こちらのキャラクターになります。はい、ギークリムゾンっていうので。 14 hours from ちょっ now. と今月今原初の悪魔のシリーズもやっているので、ギ Since, ーは出 so ないの since か we're と missing いう the 心配の turtle 声 from もいた this だきました theme, が、当然出ますと。 I wonder who the しか final も unit この性 turtle 能 will は be. 周 Not 年 sure の who 今からの screams パーティー turtle. にも使えるし、今までのゴシックの今月の4月のパーティーにも前のパーティーにもしっかり組み込めるというどちらにも使える性能になってますと。 I guess if they're sacred beasts, there's going to be a set amount. 空属性または風属性の大 I ゲ don't ージを 100% アップ、敵全体の強心耐性をバトル終了まで 10% ダウン、無限加算。この無限加算っていうのが今月の今のビオレとかと組み合わせがいいような感じになってます。 AoE はい、 alt. 空属性と。そしてスキルにレベルマックスコスト25、数個なる覇者または原初の悪魔勢力の強心率を一旦 100% アップ、数個なる覇者または原初の悪魔勢力の強心力を一旦 40% アップと。Like it's the same thing with like Warrior's Mind Rimuru, where he's buffing 2 different elements, alt gauges, but one of them is also space. Like, I really wish they didn't make him space, to be perfectly honest with you. I wish could have had 2 Earth guys. 味方の火力を協力支援というところで強心力を上げることができたり、強心率も上がるので、 Might be a good time. We already have Guy though. という性能になってます。 They're not going to put two そして気になる two of the same characters in the same meta. 今までがスカウトキャラなんですが、次は This is the guy you キャ get. ラをおシェアしたいと思います。こちら。 What's the meta? It is exalted. What the fuck is this little blurb? It is exalted こ champions. ちらカゴスキルレベルマックスベルザ What ー does ド this say? で味方全体を Oh, it's defining what Drago is. 隆起状態にする。でこの隆起 Okay. っていうのがバトル Exalted champions, which is a brand new team. Look at that boobage. Jesus. バフがかかればかかるほどこの隆起状態でさらに強くなれるというふうに Yeah, we do have 2 more characters coming for this 0.5 meta. 周年の Two. 時に使ってたスキルになってます。さらに味方 Because 全 there'll 体 be a の triple 全 banner 属性 that we're 攻 getting 撃を tonight, 一旦 and then it'll be a 50% single アッ and a プ single. 全属性上がるのめちゃめちゃ Probably a single and a single. Maybe a double if we're lucky, but I highly doubt it. Probably a single 技 single. 能の魔装庫に変換ということで、今までだと3枚3枚だったんですが、もう今回からすべてもう技能に変えちゃう Interested to see the new guy in Velzard as a Magic Valor そして過 alternate. 去の導き、数個なる覇者勢力が水属性の敵に与え Definitely る could. ダメージを 60% アップ、魔法キャラの攻撃力、防御力を 20% アップ、2ターン目以降、ターン開始時にスキルポイントを30アップ。 I think she's going to be a very good protector, になってます。 this まあ Velzard, 圧倒的な for 速攻パーティーの典型的なもので most things, 今 except 回 a stacking めちゃめちゃ良く team, なるの right? で、後で実機で見ていただければと思い But ます。 she is very generic. Drago for everybody, という element ことで buff for 味方全体 everybody. を隆起状態 Like にし those are と things 過 that 去の any 魔装庫 team を can 全 take て技 advantage 能の of. 魔装庫に変換、バトルの早期決着を狙える速攻型パーティーになります。はい。 What best is that そ they're して going to be まあ adding ベ exalted ルザー fourth ド level characters. ミリムと来たらこ Yeah. の方ということで、あれだ Yeah. 続いてはこちら。はい。取るぞ取るぞ取るぞ And 取る there's ぞこれ Velzard. すげえ Pray to God he uses an Earth Spear, even though he's a free to play unit, so he'll have his own ベルザー spear. ドなってます。 Anyways, はいということでこちらはログインするだけでもうみんなの仲間になってくれるキャラクターに配布キャラクターの戦闘になってます。キャラだ。はい、スキル1レベルマックスコスト25、技能の魔装庫のすべてのゲージ増加量を2ターン 70% アップ。 look at her Joker. Remember how low she was in your 魔法攻 waifu 撃耐 list? 性を2ターン 15% That was a ダウン very スキル subjective にレベル list, マックス okay? コスト25、数個なる I like what I の like. 魔装庫2枚、技能の魔装庫に変換。技能の魔装庫のすべてのゲージ増加量を一旦 10% アップというところで Also, I did that list この mostly パーティーには to piss people なくてはならない off. キャラクターでしかも2ターン 70% ゲージ増加量が上がるというところでもう技能を回すには Whoa. もってこいの Interesting that they didn't already use the Tiger Beast Katir. しかもねログインするだけでいただけるっていうことですからねはいもう You're trying to put logic on these devs? No. ということで技能 No, の no, 魔装 no, 庫 no, のサ no. ポートに特化したキャラクターということで数個なる勢力の数個なる覇者の勢力の魔装庫を2枚変換してしかも 70% ゲージ増加 They 量を must love アップさせる Velzard と because they're making her an 価格の OP 性能に protector. なっております。 I mean, she's now got 2 of the best protectors, right? She's got Vengeance, そして and then 続い she's てこちら got this one. はい Both green 東 teams, 波 by the ありますの way. でこの東波戦でベルダーを育成していただければと思います。 Alright, so there's はい beatdown 続いて battle. こちら We get the dragon scales like we は did い、というこ for とで過去の the 配布キャラクタ original. ーかがりというところで half 2話の anniversary. 方で結構かがりとか
がいろいろちょっと悲しんでいるところがあったかなと思うんです There's が、こちらはア Golly ニメ連動でさせ or ていただければと思ってまして、 depending on what you want to call マ him. ックス崇高なる覇者または策略家勢力の全属性攻撃力を一旦 20% アップ、過去の魔装魂を技能の魔装魂に変換、スキルポイントを20アップという感じになってます。こちらの配布でログインするとストーリービンゴミッションで必ず She 仲 is 間に new. なってくれるの Yes. で、ぜひ She is very. This is our first time getting her. 初登場ですね、マオリュウは。はい。はい。 What would you call this new team? いかがだったでしょうかということで。すごいですね。やっぱり気になるのはオー演出だ The と思います。 Exalted そうですよ Champion ね。 team? はい Because that's what the force is は called? い。今回もですね、開発スタッフに聞いた、オーゲン室についてアートディレクターさんのこだわりご紹介いただいているので、代読 We've shown を off the characters. We gotta see the お願いしたいと思い animations ます first. はい。ではこちらですね。 There's 上 the 2つを notes from the art 平川さん director. お願いします。はい、まずミリムですね。お気に入りの衣装にテンションの上がったミリム、張り切って強力な砲弾を作ってしまう様子に Do も we ご already 注 have a 目 good ください burst との green こと team? We です。 haven't had one in a 続いて while. ギークリムゾンですが、圧倒的な力で敵 What was the 陣を last 蹂 one? 躙する鳳凰のごとく上空を Burst 支配するギーを楽しんでいただければと思いますとのことです。はい。続いてベルザードですが、遺跡の奥深く一人 The 宝 older 玉を gods 守る of 姿を destiny? イメージしました。一人宝玉を守る姿をイメージしました。神秘的な光に包まれ Was て that really our 妖艶な last 笑みを burst 浮かべ green る team? ベルザードをご覧くださいとのことです。続いてベルドラですが、光る竜衣装に身を包み遺跡探索にもノリノリな様子、宝玉を探しながらも楽しく暴れる姿をお楽しみくださ Stern いと Spirit の was ことで stacking す。 green. Free Sparkle was defense stacking green. ということで大西さん。もう今回は Otherworld Legend was 全部張り切っちゃ Vengeance. ってるので、マジか。はい。Yeah, the last burst green team we've had was Gods of Destiny back in は May い。はい。 and June では、 of last year. はい。じゃあこちらご覧ください。 Jesus Christ. はい。あ、すみません。あれ？はい。で、ちょっとこちらイベントですね。報酬イベン And ト then it was World of が始ま Fantasy ってますので 2 months はい before that. 攻略せよという感なるほど。じになってます。これが遺跡探索これが遺ってこと跡探索か。ですね。はい。というところで、 There's- こ so れを there's 見つつ、ちょ what? っと扇の演奏を見ていただ Burst ければ blue for と思い Sunlight. めちゃ見たい。 Burst orange はい for で Wheel は of Magic. 動画はい行きましょうか。 Burst orange for New Year's 4回続 Blessing. けてご覧ください。 Burst blue for Tempest Elite. 自慢の装備を見せてやる。 It's been a long time. ワクワクしてきただろ。 Yeah, it's mega Millum. よし、最高に決まったのだ。とんでもない身の程知らずだ。 Pretty Sparkle Shuna will be very good for this team. とはな。 Yes. Very マ good. エンドヘル。知り合ったも残らないぜ。怯えているの？恐れに打ち勝つ力が Okay, those are the cat stretching pose, and oof, 必要そう。 all the little simps are gonna fall for that. 戦えそうかしら。 By the way, is Millum the first single target win DX? No, she is not. 遊び足らぬな。 We have Fountain Wisdom Hinata for 毎回 that. 負けすごい。 We お have 二人それぞれのご Vengeance 自身のキャラクターいか Shuna が for でした that. か。いや、なんかやっぱ戦ってる時のミリムはかっこよさもあるんですけど、最後のアップになるところでやっぱ可愛らしさが出るっていうのが本当に毎回キュンとくるんですけど、今回も素晴らしかったですね。 Win そう single でした target ね。 DX. はい、前野さんいかがでしたか。いや、最後に出たイケメン誰ですかね。超テンション上がってましたもんね、もうね。 Yeah, no, I think it's 気になりますね。収録の覚えはありませんか。収録の覚えはあります。 yeah, it's グラフィック見たの Hinata 初めてだったんで、 and Shuna. めちゃくちゃかっこいいですね。はい、やっぱ隆起まとってるからなんですか。めちゃくちゃ光ってますね。光ってますね、全部ね。結構ポイントだったりする衣装んで、ぜひもかっこいいしね。はい。今からちょっとバトルの様子も見ていただきたいなと Magic 思って Wind, い you るの mean? で、ちょっとこちら Oh, ご覧 Magic いただければ Wind. と思います。 No, Vengeance Shuna is magic as ちょ well. っと今回速攻パーティーということで、本当に速攻で決着をつけるんですが、扇をめっちゃ強いやつを2連チャンで打って敵を沈めるという感じです。 This Velzar kind of reminds me of a character from Shield Hero Season 3. このメンバーで Oh yeah, ミリムもちっちゃちゃ可愛い。 the blind tiger girl. 今回手札の I forget her name 緑の too. やつにまずは染めさせていただいて、はい。 Giving Drago is good, right? Yes. So what Drago does is 6 it コンボを発動させ
increases a buff applied to an ally by 20%. So, like, show how Velzard is giving that 50% element buff. Well, with Drago, it's actually a 60% buff. So it's a 60% element buff for all intents and purposes. And it'll buff up crit damage. It'll buff up weakness strike. It'll buff up attack strength. If you have extra stuff like that. So Drago is a very, very good, easy buff that just makes everything better. It doesn't affect ults. It does not affect debuffs. And it does not affect orb damage. Because those are not buffs applied to a character. Those are buffs applied to orbs or an enemy. Alright, so Guy's using his extra ult gauge, Veldora's using his green buff. Boom, there's Gauge right there. And then, I guess technically now you could do... Okay, well there's an EX ult right there. He's got physical resistance, crit resistance, and pierce resistance. Okay, well, full synergy team. So now Millim could use a free EX ult here, if we're reading her thing correctly. Oh, New Year's Millim. New Year's Millim. Bolt damage down and synergy power up. I guess she's cheap. Oh, they brought the Hero 2.0? Sure, okay. Sure, okay. Alright, so Millim's gonna use her personal buff, which is ult and weakness strike. Guy's gonna use synergy and synergy power. Hero's gonna use her orb buff and her resistance down. And then there's, the free ult for Millim. This is a green team, yes. Let's see how much damage we do here. Not we, they. Guy is an AoE. This is already such a better team than Tempest Elite. Oh my god, the team's ass. Never Ending Hell. That's a name. 161k. Alright, but he lowered magic resistance, so. 196. And then, alright, let's see how much Millim does with this team setup. Buster Cannon. Drago Geyser. That's a name. 925. But she still has the EX, so she's gonna do another 925 or something close to that now. Ooh. We could do some interesting things with this. またベルザードで6コンボを確定で、技能のそこに全て変えて。 Is Velzard the first protector to convert all souls to green? Others change 3 and 3. She might be the first one to totally eliminate RNG. Yeah, she's the first that totally eliminates RNG, except for Summer Trainee, who guarantees the next hand is blue. But that's like a different skill altogether. Why did they skip her animation? Because they've already played it? In fact, that New Year's Millim isn't back in Hero 2.0 tells me they're probably giving us an ult swap and cheap buffs at least. Well, it should be cheap buffs, the burst team. There are no 80-point buffs on this team. The highest it's going to be is 55. When will this banner release? In
クッと終わる。 13 and a half hours. すげえ。はいということでめちゃめちゃ強い速攻パーティーが周年では来ましたということで、圧倒的でした。すごい。Alright, okay, well, sure enough. はいということ Oh, で very まだまだ golf ちょっとある claps. の Very で、 small golf claps right はい there. ぜひゲットしていただければと思います。はい。はい続いてこちら。はいということで、パート2に there's 関 the して banner. は保守後確率が 6% と rate いうと up ころで for アップ 5 しているのでぜ stars. ひ、ゲットください。そして続いてこちら。 Triple featured unit はい、 banner. 全身がこんな感じになってまして、ラインナップ、ぜひご覧ください。あ、かがりの周りが。 Dostin Molina, hello. クレイマンがちょっと倒れてるという。 I don't know your mom is on this banner. She's the only one 遊び that 心 you がす missed. ごい。She might be. はい、今回は速攻パーティーということで、はい、ぜひこちらゲット So して we くだ got さ our い。 burst team, our こち stacking ら team, and our defense team はい still. 既存キャラにも覇者の勢力を追加します We の know で at least probably 現 Guy 在 and の Lumi are going to be on パー this ティーに because they're 組 being むことが added to で the きますので team. ぜひご覧ください。 So they should be はい featured units as well. さらに崇高なる覇者 Skill スキル統合を fusions. 追加ということで、このベルドラ、ミリムをめちゃめちゃ Is Veldora 強く only してい the ただく soul のでこちらもスキ changing ル統合し character? てパーティーに The 組 Velzard's んでいただけ doing れ it ばと思 with って her おります。 protection skill. はい、続いてこちら。 You're only going to need はい Veldora for like パッ turn クも販 one. 売しますという Oh, こと they で brought the アニ black バーサリー tickets のお back. 得なパックがいっぱいと、あと極み保 Oh, 証 an 確定 EX チケッ ticket. トもつけたりするので、 That's こちら nice. もご覧ください。 1200 crystals and an EX はい、続い ticket. てこちら。はい、英傑杯 Valor Cup 18の Season ランキング 18. 戦を開始しますというところで、ちょっと次のページ見ていただいて、今回ですね、マスオビカというものがとても強いので、あ、次のページ、はい。マスオビカはですね、 I think we're getting 結構強い 100 of these for あの free. アップデート Is that what that になっているので、ここをちょっと考慮してですね、ランキング報酬を調整させていただいたので、今回限りちょっとランキング報酬をYeah, we're going to get 100 each 調 of 整 these する magic ということをして cubite, かつ magic cube 各 site 100個プレゼントす thingamabobers. るので、こちらでマスオビカをしていただ Black いて tickets. 強く Black して tickets are 手に if you 入れ buy る enough こと of が them 思ってます。 from whale packs. You can はい get one of the new units はい、デイリー guaranteed. クエストで、Ooh, what's this? いっぱいもらえますという感じになってます。続いてこちら。 Daily はい、 quest. 無有祭列の開催でちょっと Jubilee 制限をかけた列をやってみたいなと思ってますので、当日になったらちょっとこちら結構試行錯誤できるような Wait, they're already announcing 仕掛けに Jubilee? なっている Hold ので、はい on. 楽しんでいただければと思ってます。はい、はいイベントもリラクさんですので、皆さん上位目指して頑張りましょう。 Oh no, that. はい Wait, hold では on. 続 What? いての企画です。こちら。ゲスト声 Alright. 優 This is the voice actor shit. I don't really care about that. はい。やりますか。 Hold on. I want to go back to that. Is this Jubilee Blitz coming on the 1st? I think it is. All right, 2 Jubilees this month. We get moats and we get... I don't know if it's going to be bitch tickets or if it's going to be some... What is this little notice down here? Oh, there's restrictions. Okay. It's going to be team restricted. That's what this little red thing is down here. Interesting. That's going to be maybe not great for people. Okay. So they're done with the information. They're going to do some voice actor shit, and they're going to talk about Valor Cup Season 17 rule ranks. So I think we're done here. Okay. So yeah, if you these packs, you get 2 black tickets. It costs like 7 or something to get one of the battle characters. So you'd have to spend quite a bit of money to guarantee yourself one of them, but you can just get them straight up. It's just money is a thing. Money is certainly a thing. 6% rate up means that you'll have, better chance of pulling 5 stars overall. These 3 characters will probably still have that 0.7% rate up, just like they always do. It's just that you'll pull more 5 stars overall because the percentage of that is higher. Yeah, it might be 2.5 anti-free tickets. It might be Season 3 tickets for Jubilee Blitz. Those could be those instead too. The big, super big ticket banner. Stark, I gotta record a video after this. I can't go to sleep.
Maybe it's like that Dino one. Yep, like the Octagram units, Octagram character stuff. They'll be team restricted. All right, well, let's take a look back at that game. Well, that's not a good こちら face. ご覧ください。 It's so choppy too. 転生したらスライムだった件テンペストストーリーズ。テンスラ初のアクション RPG が家庭用ゲームに登場。アクションバトル、建国、ストーリーの追体験などここでしか味わえないテンスラ体験が今始まる。 The frame rate is so choppy. バトルは横スクロールの爽快コンボアクション。さまざまな必殺技や奥義を組み合わせて仲間と共に勝利をつかもう。 I'm pretty sure this is the actual trailer created. さっさと終わらせるぞ。あまり舐めてもらっては困る。そろそろ本気を出すとしましょう。担当記事。我が主に恥じぬ戦いを。私が皆を守ります。ここは私が。カウンターフィールド。 オイラの出番っすね。 Oh, they're not important enough to get their own little segment. リムルと仲間が絆を深めることで新たな必殺技も使えるように。消し止め。一気に終わらせる。 Yeah, I'm not sold on this game. Yeah, it looks to be kind of like a halfway mobile game 村から国へ。 with some elements of our game mixed in, like nation building. 建物はバトルで得た報酬で建築していこう。建築物によってキャラクターたちの Alright, 能 well, 力 whatever. を It is what it is. Oh, and there's Valor Cup ranks. Oh, this is Jubilee. Yeah, this is Valor Cup ranks. Ooh, Aqua. Aqua beat JP. Look at that shit. Congratulations, Aqua. 3324, 3326. He beat their second place as well. Yeah, he beat their second place as well. Well, obviously he did, but yay. It says it gives us tickets for our game though. Yeah, maybe the JP version of the game. I don't know. Because it comes with a code, right? I don't know if that code is going to work for global or not. 9位、玉城さん、おめでとうございます。方がジャンカス流。はい、大西さん一言。 EX Karama? That's a new name I haven't seen before. Frank Seal. Alright, that's going to do it for the stream. I'm going to record the summary video. And then I got to start work. And then in 13 hours, we will be live again to stream and summon for this triple featured unit banner. Oh. Where are you farming, Fat Boo? I'm not even going to summon. That banner looks terrible. That banner looks terrible. Saving for Beast Gohan. Alright. Thank you all for joining me for this lovely, wonderful morning stream, as always. But it won't be very long until I see you all again. So, yeah, 13 hours and we will be live again. And hopefully we get the same amount of good luck that we got for the last banner. But that's it for me, guys. Take it easy, and I will see you all later.